warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syaifil Mazana dengan NIM 203 110 156. Saya berasal dari kelas 1A, Prodi D3 Keperawatan Poltekkes Kemenkes Padang. Di video kali ini, saya akan membahas tentang implementasi keperawatan kepada pasien, yaitu tentang latihan batuk efektif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dek. Apakah Adek masih ingat dengan saya, perawat Syaifil? Waalaikumsalam, Kak, masih ingat. Masih ingat. Baiklah, Dek. Saat ini, saya akan melakukan tindakan implementasi keperawatan kepada Adek, yaitu tentang latihan batuk efektif. Oh, baik, Kak. Kalau boleh Kakak tahu, apakah sekarang ini Adek masih merasakan batuk? Masih, Kak, masih batuk. Masih batuk. Frekuensinya itu berapa ya, Dek? Sering batuknya itu berapa gitu? Frekuensi batuknya 3 kalian, Kak. Dan dahak batuknya susah keluar. Susah keluar dahaknya. Untuk itu, Dek, sekarang ini kita akan melakukan latihan batuk efektif. Waktunya itu kira-kira memakan waktu sekitar 10 menitan, Dek. Apakah Adek keberatan untuk melakukannya? Enggak, Kak, enggak keberatan. Baik, Dek. Sebelum itu, Adek minum air hangat dulu ya untuk memudahkan mengeluarkan dahaknya nanti. Baik, Kak. Oke, Dek. Setelah itu, Dek, tujuan dari batuk efektif ini, Dek, untuk mengeluarkan dahak-dahak yang ada di saluran pernafasan Adek, sehingga dahak itu keluar dan Adek tidak merasakan sesak lagi. Oh, baik, Kak. Baiklah, saya akan memperagakan latihan batuk efektif itu gimana, Dek. Adek boleh perhatikan baik-baik, atau boleh juga Adek ikuti nanti biar Adek cepat memahaminya ya, Dek. Baik, Kak. Langkah yang pertama itu, Dek, Adek boleh ikuti saya. Posisi badan Adek itu tegap, lurus. Tangan kanan Adek taruh di dada. Tangan kiri Adek taruh di perut. Terus Adek tarik nafas, Adek hembuskan seperti meniup balon. Nah, ini lakukan 3 kali, Dek. Lagi, Dek. Lagi, Dek. Nah, kan sudah 3 kali, Dek. Nanti yang keempat tuh Adek tarik nafas lagi, cuman ditahan agak lebih lama ditahannya. Adek hembuskan, tapi Adek batukkan kayak gini, Dek. Ngerti kan, Dek? Ngerti, Kak. Berarti boleh kita coba sekarang kan, Dek? Karena Boleh. Adek sudah mengerti. Dek. Pertama itu akan saya taruh kain di sekitar dada Adek supaya dahaknya itu tidak menyebar kemana-mana nanti, Adek. Nah, setelah itu, Dek, boleh Dek cobakan yang gimana saya tadi nih, gimana saya praktekannya. Tarik nafas, Dek. Yang tadi, Dek, posisi tangan kanan di dada, tangan kiri di perut. Tarik nafas 3 kali, Dek. Hembuskan. Tuh. Lagi, Dek. 2. Lagi, Dek. 3. Nah, ini dibatukkan ya, Dek. Tak dalam, Dek. Dek. Oh, gimana sekarang, Dek? Lebih lancar kan? Dahak dada, Dek. Udah Iya, lebih lancar. plong, ya kan? Oh, ini batuk efektif nih. Ini, Dek, Adik bisa melakukannya sendiri tanpa ada saya. Jika kapan Adik merasa dahak tuh susah keluar atau gimana, Adik bisa mempraktekannya sendiri tanpa bantuan saya. Nah, sekian. Saya ambil dulu ya, Dek. Nah, kan sekarang sudah saya terapkan, Dek. Semoga bermanfaat ya, Dek. Ya, semoga bermanfaat, Kak. Baiklah, kalau gitu saya undur dulu ya, Dek. Terima kasih atas waktunya ya, Dek. Sama-sama, Kak. Baiklah, sekian video implementasi keperawatan dari saya. Apabila ada kesalahan dan kekurangan mohon dimaafkan karena sempurna itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pamit undur diri.